Yɛ papa a ɔyɛ kɔmfo panin a yɛfrɛ no Tɔgbe Dzɔgbɔdɔ a wawu akɔ ne kra akyi akɔ ne baabi. Yɛasie no almost bɛyɛ 2 years ni. Ɛnnɛ ɛna yɛyi yɛn ne nsa afiri suman no ho. Ɛnnɛ ɛna yɛyi ne nsa afiri fie ha. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ne mma bɛtumi atena fie ha a wɔbɛtumi ayɛ esum no a na ɔde aba asase yi so no, nkwadaa no bɛtumi ayɛ esum no. Nti ɛno ho amammerɛ ne amanneɛ na yɛayɛ yi. Yɛapete nsuo wɔ fie ha. Yɛayɛ aduane atiti bi agu fam ama nananom nsamanfoɔ abosom wɔn ne yɛn didi wɔ kyɛnsee baako mu. Yɛti gu fam no wɔbɛba abɛfa adi. Ɛno ho adwuma na yɛayɛ no nnɛ. Nti sɛ wohwɛ yɛn a, yɛn yɛda so wɔ nananom nananom yɛn nana tetefoɔ no amammerɛ ntete amammerɛ no so na yɛda so wɔ nnɛ. Ɛno ho adwuma na yɛyɛ yi. Nti sɛ wohwɛ me nsa nifa so a, sɛdeɛ madi kan introduce so, ɛyɛ yɛ papa panin Tɔgbe Ndahu Matelegogbe, ofiri Volta Region, ɛna yɛ invite na wafiri hɔ a waba. Ofiri Volta, ɛhɔ a yɛfrɛ no Hahui, ɛhɔ na ofiri. Ɛna yɛn nyinaa na yɛahyia mu wɔ ha no, yɛwɔ yɛ papa a yɛn nyinaa yɛatena ne nan so ɛwɔ ha a yɛyɛ amanneɛ no. Asɛm tɔ hɔ a, amfa nwura a ɛbɛfa n'ɛteɛ. Ɛte sɛ sɛdeɛ abɛ, wanu abɛ no a watɔ fam no, nneɛma bebree na ɛbɛfa. Nti yɛn nyinaa yɛaba ha, wobɛdidi o, wobɛnom o, wobɛdware o, wobɛyɛ dɛn o, ɛda yɛ papa yi ne nan so. Tɔgbe Hunɔ Lumɔvi a ofiri Adanse Kyerɛmbabi, ɔno na yɛn nyinaa yɛte ne nan so ɛna yɛyɛ saa adwuma wei. Nti sɛ mohwɛ yɛn a, na deɛ ɛwɔ mu nie. Yɛda so wɔ yɛn nananom, yɛ papanom, tete amammerɛ no, ɛno so ara na yɛwɔ. Nti deɛ mɛtumi akyerɛkyerɛ mu de ama mo no, na mede maka akyerɛ mo sɛ ɛdin no ɛyɛ baako pɛ, ebi nka ho biom. Sɛ wode bi firi baabi bɛka ho a, na kyerɛ sɛ w'ankasa na wopɛ. Ɛdin no yɛ Nana Tɔgbe Dwotɔku. Amfa mfiri Nana. Obi yɛ wo a, yɛ no bi. Yɛ no bi. Yɛ no bi tua ka. Mɛntena ase na obi mfa nkosua 1 cedi ɛmbɛgye wo kra ɛmfiri wo nsam. Bra na bɛnum aduro na dware aduro, tete aduro na hwɛ sɛnea aduro ɛteɛ. Enti sɛ wohwɛ yi, ɛwɔ sɛ wotu anamo na woba na yɛmmoa wo. Deɛ wopɛ, wo nsa bɛtumi aka. Mietɔ hweɔ, mina míada le etuwo ŋu nyɔnyɔ ŋuti ne míaɖu lã. Dekɔnu ko dekɔnuwo yɔe. Yɛn ke kpɔm mi le. Mía nɔvi yɛ dzo le mía gbɔ ye ŋutɔ ye gbe mi menye míawo ye gbe o. Eya amadaƒe ne mi gblɔ be ya amadaƒe ko míetɔwo se gɔme. Mi dzrae ɖo ŋkeke de míakla gbame nɛ. Míaɖe wo asi le vedoa ŋuti. Ne vedoa nakpɔ wo dɔ ne nawɔ. Ehuɔ kɔ nɔ xɔe vɛ ɖe exɔe ne viɔ kesrɔ̃nuwo wònye. Ele anyi ne ɖeviɔ. Egbe mi va le kɔnuɔ dzi. Ne wò ŋutɔ kpɔ ale kɔnuɔ le enuɖaɖa kaka ɖe mi ke da ɖe anyigba ne tɔgbewo mamawo veduwo. Eflasi ye ne mi wu le aƒie me miɔ ŋutɔ hã mi kpɔe. Wɔnawo le dzi yim. Mi wu nu o. Ne mi nya le mía yome koa, ŋɖe sia ɖe keke abu la mi koa, mi le tsɔ gakɔ fie mi le platform ye dzi si ke nye Amfɛnfri Nana platform dzi koa, ne le wo yome koa, ele ŋɖe sia ɖe kplɔ ge. Ye ta nɔvinyɔ, ne le huɔ ɖe, ele be na li alɔ ve. Ne li alɔ vea, ye kafi ate ŋuti awɔ hu dɔ. Ade bubu tɔgbewo mamawo, eviwo, nɔviwo, esrɔ̃wo, etsɛwo, wobe ŋuti le aƒe me. Gake manye nu gbegblẽ o. Ehui ɖagbe wònye. Ehu menye nu gbegblẽ wònye o. Ne mikpɔ nye alɔkpa dzi, nye nuɖusi nye miekpa, nye tɔgbuiwo nɔ anyi fia, ame bubu tɔxɛ aɖe wonye. Ame bubu tɔxɛ aɖe wonye. Mía mamawo, wo hã le agbasa me. Mele didi gɔme le mía mama ɖewo hã kpɔ ge fie. Eke wole wɔ ɖu, mikpɔ ale wole ekpe ƒu ƒom la, wole zobikpe ƒom. Egie menɔ fie ɖe, elame ko ɖo nu hinya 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 be nye ŋutɔ mage le tome nene. Gake ale awɔ. Ehiã be míaɖe nane ti ve me ne míatsɔ kɔkɔ na mi. Mía kpedziwo kple mía megbedawo wɔƒewo le eme. Ye ta míaɖe kuku be ehuɔ ɖee ye ko ŋkea wɔme mí le. Mí le gblẽ ge o, mí le ɖe hã tsɔ ge akpe ɖe eŋuti o, wòanye nu baɖa ne evia la ava va tsɔ etsɔ ye gbɔ o. Afɔɖoƒe koa, afɔɖoƒewo fiɛ. Amewo atata míwo ƒe míva le egbea ye nyi ke, ye nye mía hunɔgã, hunɔlumɔvi kudonu, woatata ye mí le egbe. Wɔna yawo ƒio le dzi yim a, ele dzi yim le subrisu, adansi subrisu ye ŋke wɔnawo le dzi yim la, ye ta ne mia nya aliɛ, ne mia si atsɔ akɔ daɖɛ. Le tsɔ ta, ne mi le mía yome kɔa, mia kpɔ ŋɖesiaɖe. Ŋkɔ lee ɖeka ko nye, tɔgbe dzotɔku, Edua le agbagɔme dro ku hɔn. Ebe ye nye veduɔ ne ekli ko kle amlima veduɔ. Enye ŋke. Ne le anfɛn fri nana wo programme dzi koa, eŋɖe sia ɖe tɔgbɔtɔgbɔ nuyɔ ƒio bu la mia, mi le kpɔ ge le dzi. Akpe, nye ma yi bo o. Mia ge le agbasa, wo be ne hunɔ wo tso koa, eʋɔ ko ava nɔ fitifiti wɔm. Mia ge le gama, mia ge va yi kpali gama hã tɔ le la, mia mama ale hã le megbeɛ, ye hã na va, ava va ƒo nu tsɛtsɛtsɛ aɖe atsɔ kɔ ne mi. Akpe, ega yi sabaa.